ver así, nomás una así de en corto. ¿Qué? ¿Te van a regañar? Salió como enojado. No le pueden bajar, pues ese carro está estallando casi el oído. Joven, buenas tardes. Buenas tardes. Ah, sí, ¿Es tan una amable disculpa. en bajarle a tu volumen? No, sí, es que estamos, ¿cómo se llama? Pensábamos irnos ahorita a otro lado, Sí. pues también nomás fue de poquito. No, lo que pasa es que está por me lastima mucho y la casa está hasta tronando. Sí, o está sea, bien. está... No, sí, comprendo. disculpe. Sí. Bueno, disculpa, sí, gracias. No mames, güey, está bien caro. Ya nos regañaron, no mames. Agarramos la canción. Saluda, güey. No manches, sí estaba grabando. Ahí está la señora que nos regañó. Luego salió la doña. Nos vamos más para allá adelante. ¿Sí, no? Nomás nos están corriendo y corriendo de todos lados, güey. A ver. Es que estamos en un también, nos estamos pasando de lanza. Estamos aquí en un campito que está ahí al lado de unos edificios. Y pues salieron allá de aquel lado. Ah, bueno, ya se escondió la señora por ahí, por ese negocio salió ahorita. Y como que se pasó de lanza. Así ya nos movimos desde allá y ahorita estábamos por acá. Y pues aquí hay un campote. Aquí sí nos podemos... A ver, saluda, Mario. Eso es todo. Ahora sí para unos demos bien. Yo ni te pregunté, güey, ¿cómo te gustó? ¿Sí te gustó la instalación? Quedó bien. Ahí está, pues nos la aventamos casi en 3 días, ¿no? Sí, fueron 3 días. Fueron 3 días ahí de instalación, también pues ajustándole y todo, a lo que sean, pues los potenciómetros ahí de los amplis, también para los medios, todo para que quedara pues chingón. Bueno, vamos a seguir probando canciones y a ver cómo suena. De todos modos le corto y
Bueno, pues ya habían visto el video de este chavo de cuando lo estábamos instalando todo su audio. Lo de la cajuela, ¿le puedes abrir? Nomás para que vean cómo, así de manera gráfica, que es el amor al car audio. Él traía, si se acuerdan, 2 15s, pero ya ahorita ya valió shit. Y pues ahí nomás ven el cajonzote. Tiene 3 15s aquí. Nada más que las 2 que ven al frente, pues son las que están nada más viendo hacia allá. Y acá de este lado también hay una, nada más que aquí está, no sé si puede ver. Y aquí el port lo tiene por un costado. Y el cajón está entonado a 40 Hz y pues no, sí está medio jete. Ay, no, sí se siente bien machín. Ya vieron, pues hasta nos corrieron y todo y pues... Bueno, yo creo que ahí sí la dejamos, ¿no? Sí estuvo chido. Y pues ahí para que le den la vista aquí al carrito. Y como les decía, todo el carro está combinado hasta de Ucur, ahí por si quieren patrocinarnos, pues ya saben. Nada más dejar un mensaje ahí en YouTube y ya. Ahí vemos. Bueno, pues chavos, pues espero que les haya gustado el video. Aquí un saludo de su amigo Mario, de acá del Morrín, que es el dueño del carro, y pues de parte de su amigo Alan. Y pues ya nos vemos en el próximo video. Denle like, suscríbanse, comenten si les gustó, para poderles traer más videos y nos vemos para la próxima. Bye.